we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable afflictions and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Horatio Imperata, pamibi laban sa bagyo, as in iba pang mga natural na kalamidad. Amang makakanhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, hinagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imo linalang, di imi nasabutan na sinautoban sa imong kabutan, natamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init ng kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surukan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ama, asin ka na Anak, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isa pa yung niya to sa misang ini, ang mga minasunod na intensyon, mga misa pasasalamat, for all the blessings received offered by Janet, Maria Annie Rose M. Pulido, Ikaranong Family, Cheryl Store, Eliza M. Braun, for passing the PNLE Philippine Nursing Licensure Examination offered by Rachel G. Pesimo. Para sa mga espesyal na intensyon, for safety and protection offered by Efren and Patty Malana family. For successful operation procedure of Tia Belen Amorao, offered by Daughters of St. Jude and St. Jude Parish. For healing and fast recovery of Aurelia Soleil, offered by Cerilio and Mercado family. For healing and fast recovery, offered by Carmen Sierra. For healing and fast recovery of Jaime De Llosa, offered by Jemmy B. De Llosa Caparas. High passing rate for the February 2026 MELE Buenos Takers, offered by PSME BUSU. Asin para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Ariel, offered by Noreen Potalan. Para sa kalag ni Jade, offered by Azurin family. Para sa kalag ni Emiliano, para sa iyang 29th death anniversary and his 89th birthday, offered by Janet. Para sa kalag ni Ricardo Asmi Soledad, offered by Glenn D. Isig. Para sa kalag ni Lucio, Leticia Antelmo, offered by Ekaranong family. Para sa kalag ni Crispo, Dolores Asini Antonio, sa kagada ni Agnes Almonte and family. Para sa kalag ni Ronald, offered by Espiritu family. Para sa kalag gabos na kalag sa Purgatorio, offered by Llamasares family. Para sa kalag ni Teresita, offered by Manzanades family. Matindog na po ang gabos. Kau
sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Yesu Kristo kagurang nanta, ang pagkamot ka na maasin pakisumarok at Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, tas tumakasaalan, tangan ni magkana ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranan ng Diyos. Mayarak man lagod sa tuwan, Diyos na makakaman, sin baka patawadan sa tang makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita. Diyos, Ikaw na nagsabing madanay sa mga pusong matanos o sintunay. Tugoti kami ulikan sa imong grasya na mabuhay sa siring na pinapagkanigo mong mag-erok. Huli kay Yesu Kristo kagurang nanyamos sa imong aki, kay mong nabubuhay asin nagahade. Kasarukan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ginono sa libro nin Henesis. Sa kapinoonan, linalang nin Diyos ang langit asin ang daga. Ang daga daing laog, daing anoman. Ang kadikloma na sa ibabaw kan kararoman, asin ang Espiritu nin Diyos, naglalayaw-layaw sa ibabaw kan katubigan. Ang Diyos nagsabi, magkaigwa nin liwanag, asin nagkaigwa. Nahiling ni Diyos na ang liwanag marahay. Ang liwanag linaen sa diklom. Ang liwanag inapod aldaw. As in ang diklom inapod banggi. Naghapon asin nagaga. Enot na aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwanin pirmamento sa pagultanan kan mga tubig. Asin siring anang nangyari. Ginibo ng Diyos ang pirmamento. Ang mga tubig sa ibabaw, linain sa mga tubig sa ibaba. Langit ang ngara na itinaon ng Diyos sa pirmamento. Naghapon asin nagaga, ikaduwang aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkasararo ang mga tubig na nasa irarom kan langit, asin lumuwas ang mamarang daga, asin siring ang nangyari. Dagaan inginara ng Diyos sa mamara, asin dagat sa mga tubig na nagkasararo. Nahiling ni Diyos na ini marahay. Ang Diyos nagsabi, magtubo sa dagaan mga tinanom na nagbubunga, asin tinanom na ang bunga may pisog, asin siring ang nangyari. Sa daga nagtubo ang mga tinanom naman lain-lain ang mga bunga, asin mga kahoy na may bunga, naman lain-lain ang pisog. Nahiling ni Diyos na ini marahay. Naghapon asin nagaga, ikatulong aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwanin mga ilaw sa langit, tanganing an aldaw ilain sa banggi, asin maging tanda,
para sa mga panahon, sa mga aldaw asin sa mga taon. Ang mga ilaw sa langit magliwanag sa daga, asin siring anang nangyari. Duwang ilaw ginibo ning Diyos, saro dakula para sa aldaw, asin saro sadit para sa banggi. Ginibo man ning Diyos ang mga bituon, asin ibinugtak sa langit. Tanganing maliwanagan ninda ang daga. Mapakarahay ang dalagan kan aldaw, asin banggi, asin laenon ang liwanag sa diklom. Nahiling ni Diyos na ini marahay, naghapon asin nag-aga, ikaapat na aldaw. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-ugma ang Diyos sa iyang mga kagibuhan. Mag-ugma ang Diyos sa iyang mga kagibuhan. Umawa ang kagurangnan o kalagko. Kagurangnan sa kuyang Diyos, dakula ka ng God, nagugubigan kaning kamahalan asin kamurawayan, natatahuban kanin kaliwanagan. Mag-ugma ang Diyos sa iyang mga kagibuhan. Pinamugtak mo ang daga sa iyang mga patugmadan, dai iyan mahihiro sagod lamang. Tinahuban mo iyan kan dagat, siring baga sa gubing, ang mga tubig nakalantop kan mga kabulodan. Mag-ugma ang Diyos sa iyang mga kagibuhan. Kaniguan kadakol kan sa imo mga gibo kagurangnan. Sa kadunungan ginibo mo iyan gabos, ang daga panukan sa imong mga karahayan, umawa ang kagurangnan o kalagko. Mag-ugma ang Diyos sa iyang mga kagibuhan. Ang pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus asin mga disipulos, pakabalyo sa danaw, nag-abot sa Genesaret. Ito ang sinda, idinoong nindaan sa kayan. Pagluwas sa kayan, tulos na midbid sa Jesus kan mga tawo. Kayan mga tao nagdaralagan sa palibot na sa runa. Danganan mga may helang na nasa kama dinaraninda sa iya. Sa baryo, sa banwa o sa uma, sa inman siya minaduman, dinadara ang mga may helang sa tinampo, as in pinakami maherak na paduutan man lamang sa inda, ang gayad kan sa iyang alikboy, as in gabos na nakaduot na umayan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Sarong ordinaryong summary kan ministeryo kan kagurangnan ang pigi-describe ni San Marcos na ang mga tao na kakaurugma sa pagsunod sa kagurangnan asin sa indang pagsunod sa iya, dinadaraman ang mga may helang, asin mga may kakundian sa pisikal na forma, asin ang mga ini nakakamati nin karahayan. Siguro sa tuyang pagsunod sa kagurangnan, iba man kitang mga pinagahagad na karahayan, urog ng gayo sa tong lawas, hulita, kung minsan sa tuyang pagkagurang, nagkakaigwa na kita nin mga dakol na kahilangan. Alagad, siring man sana sa mga ordinaryong linalang, igwa baga kita nin
katapusan. Kaya ang mga siring na bagay siguro nagsasabi sa to na atubangon taan katapusan, ihanda ang sadiri, ta any moment, pwede na kitang maghali sa kinaban. Ang kabulungan siguro, iyon na mismo ang pagduman sa ikadawang buhay. Kaya may mga siring na bagay na pwede man i-consider, bako na dahil may pambulong, pwede magparapabulong sana. O kaya kung ano ang pwedeng mag-ibog ang kwarta, pagpagayonon ang katawan, ang lawas, sayang man ngaya. Pero, sabi baga, kung anong tinaw sa imo kan kagurangnan, akoon mo iyan. Tayo nagaro pagpakiaraman, tabako pataman ang trabaho na pagayunon ang satuyang sadiri, maliban sa itinao na satuya. But maybe, of course, there are exceptions. Importante siguro na sa pagdulok sa pagpabulong, sa mahal na Diyos, urog na mamidbidan ta siya, kasi ng karayan ng bot na ini, maipamati taman sa ibang tao, sa kapwa, ulit ayan garoan, intensyon kang kagurangnan, iya siya nagigibong karahayan sa panahon na siya nag-ministeryo, tanganing mailing ini kan mga tao, na arog palang kainian paglingkod, arog palang kainian pagtaokan sa imong sadiri, sa kapakanan kang iba. Kakaitong panahon, sa mga ibang lideres, dahil man insiring na obheto. Kumbaga, bala ng mga tao sa indang sadiri. Alagad, huli tangani si Jesus, dinadara kita sa sarong hiling sa pagka-Diyos niya. Ang sabi niyang uyas siya sa tuyang kairiba, sagot sa katapusan kang kinaban, magayon na pag-urup-urupan. Kung siya na may kamauotan na magitang kaibahan, ano daw sa partita, gusto taman siyang maging kaibahan. Yan po ang nagulang hapot, asin kita sanang makakasimbag kaya. Amibig ko mga tugang, tanganin sa koasin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami, ining pagdulot, maglinigan, asin magbago sa mo, dangan maging burabod, nin
kabayadan na daing kasagporan para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo ang sindapat, matanos sa nakakaligtas, danay sinmisan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, nuligi Kristo sa mong kagurangnan. Sa pagkamot, sinisiblarmian sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag ang pagkabuhay niya liwat, asin sa orog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakang gabos na santos, sinanghiles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos nagsasabi. Banal, banal na kagurangnan, Diyos kinmangapo, ang langit asin daga, ano kan sa imo kamarawayan, o sa kaitasan, wala minadigdig sa ngaran kang katurangan, o sa kaitasan. Kagurangan ni kanagadan banal, borabo din gabos ng kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugari na buot, pinagpasuliban sa God sa pasyon, nagwaning tinapay, sin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagwayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainihang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay na tipan, napapaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamahentan naman. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sakot na ikaw. Kaya kami nagrurumdumang sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong magagurangnan, kaning tinapay ng buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkani ko umo na magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak, asin dugoon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ganun dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang kabos na klero. Siring man giramdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi sa misang ini, asin man ang gabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalagon. Kaya kami kabos, namimibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo,
mga banal na apostoles, anudas Tadeo, singabos na santos na kaidtupa, nakapakayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa akimong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Dios, samang makakaman, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sing kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan ka mga nakakaligtas na togon, si minatuod kan Diyos no, nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang bot mo sa daga, ang siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya unyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, naging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulit na sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare paglinga ang sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkaniwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan kagagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan, katuninongan, peace be with you, peace. Cordero kang Diyos, anak na parang, kan mga kasalan, kan inamang. Kairaki kami, Cordero kang Diyos, anak na parang, kan mga kasalan, kan inamang. Kairaki kami. Cordero kang Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan ng hinabang. Tawi kami ning katuninongan. Mga tugang o yan sa itong kagarangan ng Yesu Kristo, nagpapaumay sa mga naghihelang, nagdadara, nag-inspirar sa gabos na mag-ako sa iyang Ama. Siyang kodero kan Diyos, nagpapara, kang kasalan kinaban, palada ng mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. Pangatamaan kita kang hawak ni Kristo sa buhay ni daing kasagkoran. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ay nagay kasagaran, ikaw pinapailabanan, pinahak para sa mga kabos, ikaw parang labanan. Itinos sa mga kabos, Mamibig kita. Diyos, namimibig kami, tawan sa muan mga binuot mong maging kairas sa sarong tinapay, asin sarong kalis, na mabuhay na siring, tanganing ginibong saro ki Kristo, nagugma kaming magdara kan bunga para sa kaligtasan ng kinaban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. Likan mga pamibi sa nudas Tadeo, sin Maria, inaning kaligtasan, kamo asin sa inong mga mahal sa buhay. Bindisyonan ang punon, sa ngarang kanama, aki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinuduto na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. One day to this silence of gifting in pledge that sent you to us, oh beloved child. Always you have been the light of our souls, the pride of our people, the flame in our hearts.